Menningarsjóður útvarpsstöðva styrkti gerð þessa þáttar. Á Íslandi hafa aldrei verið boðið önnur trúarbrögð göfugri en trúin á moldina. Ekkert myndi reynast vænlegra sálarheill hinnar íslensku þjóðar en það að hverfa aftur til landsins og halda áfram að vera bændaþjóð. Svo segir í leiðara tímans 8. september 1928. Þetta eru mikilúðleg orð. Mælt af þingeskum vörum. Íslendingar hafa trúað á Krist í nærri 1000 ár. Blótuðu þar áður Óðinn og Þór. Samt er það trúin á moldina sem á í þeim dýfsta rætur. Og ekkert mun reynast þeim heilla drýra en það að halda áfram að vera bændaþjóð. Það er auðvelt að draga dárað orðum hins málsnjalla þingeyings. En hlæjum ekki. Getur verið að þú séu sönn. Við finnum svör við mörgum spurningum í bókum og svo er einnig þessa. Ólafur Ásgeirsson svaraði henni í innbyltingu hugarfarsins athyglisverðu sagnfræðiriti. Ólafur hafði rétt byrjað ljómandi fræðimannsferil er hann lést úr krabbameini árið 1990, aðeins 33 ára gamall. Ólafur Ásgeirsson sýnir fram á að barátta sósíalista og frjálshyggjumanna var ekki eins merkileg og þeir sjálfir héldu. Fleipur í fjölmiðlum, orðadrafla á alþingi með ívafi af Gúttóslag og öðrum strákapörum. Hinn raunverulega barátta, svo sem var háð af fullri hörku og snerist örlög Íslands, það var baráttan milli sveita og þéttbýlis, landsbyggðar og höfuðborgar. Trúin á moldina, við skulum rannsaka þessa einstæðu trúarjátningu, skynja eðlienar, sjá hvernig hún hefur aldaraðir mótað sál hinnar íslensku þjóðar. Árið 1402 barst svarti döði til Íslands. Í tvö ár geisaði plágan, bæir lögðust í eyði, sveitir eyddust. Engin veit hve stór hluti þjóðarinnar féll í valinn, kannski alltaf því helmingur. Þeir sem lifðu af pláguna rósuðu happi. Dauðin hafi farið ránshendi landið, en jarðeignir, hús, Kvikfjö vöktu ekki ágirnd hans. Jarneska gersemar lét hann öðrum eftir að bítast Bláfátækir vinnupiltar hreftu kosta jarðir og fallegar heimasætur. Eitt andartak virtist Ísland eiga nóg handa öllum. Þó vantaði eitt í þessa nýslegnu paradís. Það vantaði vinnufólk. Bændur. Sumir þeirra höfðu sjálfur verið vinnuhjú fyrir aðeins 2 árum. Gátu illa verið án vinnuhjúa. Því ríkari sem þeir voru og búð þeirra stærði, þeim mun bagalegri var hjúafæðin. Bændahöfðingjar réðu ráðum sínum. Þeir fóru með öll völd á alþingi. Og þó að út í löndum sæti maður sem kallaðist konungur Íslands, þá hafði alþingi nær óskorð völd innanlands. Bændahöfðingjar létu til skarar skríða á alþingi 1404.
Þeir hnyktu á lögum varðandi vistarband. Réttara heiti væri vistar ánauð og munum við notast við það. Frá fornu fari hafði mönnum verið skilt að eiga lögheimili á sveitabæi sem ekki virðist óeðlilegt en í reynd neytti vistar ánauð alla menn á Íslandi til þess að þjóna bændum jafnt til sjávar og sveita. Sjórinn lokkaði til sín fátæka menn sem ekki áttu kost á jörðum eða kærðu sig ekki að búa í sveit. En bændur litu óhýru auga þá sem vildu búa við sjó, veiða fisk, vera sjálfstæðir menn, fiskimenn. Bændur vildu sitja yfir kostum þessara manna, hneppa þá í fjötur vistaránuðar. Vistaránuðin gerði að engu vonir þessa fólks frjálsborið líf. Vistaránuðin kom í veg fyrir að sjávarútvegur fengi að þróast sem sjálfstæð atvinnugrein. Eftir 1404 líður hugtakið fiskimaður undir lok. Menn máttu auðvitað halda áfram að veiða fisk, en þeir urðu að ráða sig í vist hjá einhverjum bónda og afhenda honum aflan. Í stað fiskimanna komu vinnumenn arkandi ofan úr afdölum, þrælar bænda, sendir í verstöð og urðu að afhenda bændum allan afrakstur vinnu sinnar. Vermönnum var bannað að ílendast í verstöð eftir lokadag. Þeir urðu að snauta heim í Heiðadalinn, stinga út úr fjárhúsum, kroppa gras af þúfum. Þannig komu bændur markvist í veg fyrir myndun þorpa og borga. Sérlega illan bifur höfðu bændur á útlendum kaupmönnum sem hingað rákust. Réðu menn til vinnu og greitu þeim mannsæmandi laun. Til þess að hindrast líka ósvinnu bönnuðu bændur útlendum kaupmönnum vetursetu nema líflægi við og þeir máttu ekki ráða íslenska menn í þjónustu sína. Á þessum tímum voru englendingar aðsópsmiklir hér við land, svo þjóðverjar. Þeir þurftu íslenska menn í störf og buðu góða borgun. Þess vegna gekk á ýmsu með framkvæmd vistaránuðar allt til ársins 1490. Þá höfðu umsvif enskra fjarað út. Diðrik Píning, höfuðsmaður, staðfesti á alþingi 1490 lög hins íslenska bændaveldis og þau stóðu að mestu óhögguð næstu aldir. Með Píningsdómi var rótfest hagkerfi þar sem landbúnaður var þungamiðja allra hluta. Allur annar atvinnurekstur varð að víkja fyrir honum og lútonum. Á sama hátt varð bóndinn þungamiðja mannfélagsins. Hann einn mátti stjórna, hann einn mátti stunda framleiðslu. Allir urðu að lúta honum. Í þessum þáttum skilgreinum við fjögur tímabil. Landnámsöld nær til 930. Þá er stofnað alþingi og við tekur goðaveldisöld. Henni líkur með blóðugum ófriði, eldi og eymirju. 1262 komst landið undir Noregs konung, góðu hilli, og var þá friðvænlegt aftur í sveitum. Tímabil það sem þá hefst mætti kalla bændaveldisöld. Goðorð eru lögð niður, bændahöfðingjar fara með öll völd innanlands. Eitt elsta stjórntæki bændahöfðingja var vistar ánöð. Veldi þeirra hnignar ekki að ráði fyrir en lögur er sett 1893 sem skertu vistaránuð. Allan þennan tíma, 631 ár, fara bændahöfðingjar með svo til öll völd í landinu. Og því við hæfi að kenna þetta tímabil við þá. Þegar vistaránuð var loksins skert árið 1893 hófst borgaröld. Það ár kom frelsið til Íslands. Bændur mistu þrælatökin. Kúguð vinnuhjú flyktust unnvörpun til sjávarsíðunar. En það er ekki laust sem skrattinn heldur. Sveitir hófu harða baráttu gegn sjávarþorpum, landsbyggðu gegn höfuðborg og sér ekki enn fyrir endan á þeirri viðri. Áðurum við tökum að róta í þeirri helgu mold sem dagblaðið tíminn boðar okkur að trúa á, er vert að draga saman helstu einkenni eða stefnuskrá hins íslenska bændaveldis 1262
til 1893. Allir menn á Íslandi skulu lúta bændum og þjóna þeim. Sjávarútvegur er óæðri landbúnaði og skal þjóna honum. Borgir skulu engar vera á Íslandi. Þar skal ríkja bændaveldi um alla framtíð. Jóhönnu Egilsdóttur er að finna máttuga frásögn sem sýnir að Bölvaldur Íslands vistaránauðin tegði kræklótta skanka langt inn í samfélag nútímans. Jóhanna kynntist ungri stúlku sem flust hafði utan af landi til Reykjavíkur. Þetta var laust fyrir 1920, erfitt að fá starf, en stúlkan unga réðst í vist til verkstjóra nokkurs. Húsbóndennar lét hana þræla á heimilinu, kaupa í matinn og það sem þurfti, skúra gólf, taka til, rogast með vatn í skjólum langt fram eftir kvöldi. Þetta var ærin starfi einni stúlku en húsbóndennar lét ekki þarfið sitja. Hann var alinn upp í anda vistaránauðar og það var hún líka. Hann var herra, hún var hjú. Hann gerði hana út, svipað og bændur gerði út vermenn. Rakana í fiskverkun eldsnemma morguns og þegar hún hafði þotið heim í hádeginu til að þvo upp, var hún að hlaupa út aftur og hamast í fiski þar sem eftirliði dags. Fyrir fiskvinnuna fékk stúlkan greitar vikulega 42 krónur, en húsbóndin leit á þessi laun sem sína réttmætu eign og tók þau af henni. Fyrir allan þrældóminn í fiski og á heimili borgaði henni aðeins 12 krónur á viku. Þannig sleit hann út þessari ungu varnarlausu stúlku og græddi að auki á henni sléttar 30 krónur á viku. Okkur rennur kalt vatn milli skinns og hörunds andspænis slíkum djöfulskap, en það er mikilvægt að átta sig á því að nákvæmlega svona var eðli vistaránauðar þess fyrirkomulags sem bændur leiddu í lög og gilti í sveitum fram undir síðustu aldamót. Vistarbandið var ánauð sem vildi á sér heimildir. Þess er vert að minnast að ekki eru liðninum að röskir 7 áratugir síðan sá atburður gerðist sem Jóhanna Egilsdóttir segir frá. Hefðin er sterk, andi vistaránauðar lifði í sveitum langt fram á þessa öld og tórir kannski ennþá. Hver sáði hatursfræginu, spyr Jóhanna. Vera má að svo heift það hildjúpa hatur sem var driffjöður vinstri manna framan af öldinni eigi ættir að rekja til hinnar fornu vistaránauðar. Árið 1596 var limamarinn með sleggju og afhöfðaður Björn bóndi í Öxl á Snæfellsnesi. Hann hafði með aðstoð sinnar heitt elskuðu myrt fjöldamanna, sér til fjár og gamans. Björn bóndi dró dám af því samfélagi sem ólan, bændaveldina. Það var samfélagi gegn sýrt af ofbeldi. Sumarið 1685 fengu íslenski bændur kærkomna gjöf. Í Bessastaðapóstinum svo nefnda stóð skrifað skýrum stöðum að bændur hefðu rétt til að berja vinnu hjúsin eða þeim þætti svo við þurfa. Auðvitað hefðu húsbændur beitt hjúin hörðu fyrir þennan hátíðisdag, en ósköp var samt notalegt að sjá rétt sinn kyrfilega skjalfesta. Nú eru sólar litlir dagar piltar, mælti Björn bóndi. Á Íslandi var eilíft myrkur. Þótt skyni yfir landi sól á sumar vegi. Alþingi sem var skipað bændum áréttaði þetta fagnaðar erindi síðar með þeim orðum að bændum væri heimilt að berja hjúin með ýmsum hlutum, svo sem hendi, svipu eða hrísvendi. En hvatti þá samt til að nota ekki þannig vopna vinnu hjúin hlýtu varalegu örkumur og yrðu baggi á samfélaginu. Ekki þurfti að segja bændum tvisvar þessi fögru tíðindi. Brátt ómiðu baðstofar og bæjar hús af barsmíðum og sásaukakveinum. Lögin sem veittu bændum leyfi til að berja hlutu virðulegt heiti, húsægi.
Hús agi, orðið svo fallegt. Það upptekur andblæ virðingar, stjórnsemi, föðurlegrar ábyrðar. Hvernig birtist húsagin í reynd? Loftur Guttormsson hefur ritað góða bók um bernsku og uppeldi fyrir á dögum. Hann getur þess að lúterstrúin hafi borið með sér til landsins meiri harðýðgi en áður þekktist. Harðýðgin leitar sér lamba og hentugust allra fórnarlamba eru smæstir allra smælingja, börnin. Magnús Pálsson hétt maður kallaður Tíkarmangi, fæddur 1779. Í ævisögukorni segir hann frá bernsku árum hjá sér að Hjörleifi Þorsteinssyni austur í Borgarfirði. Mangi litli var látinn vakta lömb um haust. Berfættur og hálf nakin þótt veður væru köld og hráslagaleg. Einu sinni kom sér að Hjörleifur til hans með stóran hrossaþöngul og barði skrokkin á barninu, bláan og blóðugan. Stundum þegar prestur var í góðu skapi, leta næja að gefa barninu fáein vel útilátin kjaftshögg. Einu sinni leist hann niður Manga, raskelti á honum húðina með hrísvendi, kastaði honum síðan á börðustein svo að hægri upphandleggur brotnaði. Sæmundur nokkur Stefánsson fæddur 1859 reit líka æviminningar. Sæmundur litli var afkvæmi sárfátækra vinnuhjúa sem höfðu ekki ráðaði að búa saman. Barnað aldrei var hann niðursetningur á Akranesi. Eitt með hinu fyrsta sem ég man er það að ég gekk ávallt berfættur. Rúmið sem ég svaf í var heybæli. Undir höfðinu hafði ég torfusnepil. Ég var ekki látin borða með öðrum. Ég man ekki betur en ég væri barinn á hverjum degi í 4 ár. Var ég orðin þessum barsmiðum svo vanur að ég var hættur að gráta þótt ég væri hýttur með vendi. Það var blessuð húsfreyjan á bænum sem sáum að hýða munaðarleysingjan. Hann var smælingi. Á Íslandi voru smælingjar troðnir undir fótum. Á Þingeyrum í Húnavatnssýslu bjó til forna Bjarni Halldórsson sýslumaður. Gáfumaður og mikilsháttar bóndi sína daga. Hann var svo harður við hjúinn að á hverjum morgni ríksaði hann í kofa vinnumanna og reyfði upp úr svefni með vænum löðrungi. Bjarni fann upp á því snjallræði að láta hjúinn ganga illa klætt, hvernig sem viðraði. Svo þau innu sér fremur til hita. Gekk hann út til þeirra jafnan og heilsaði með handabandi. Væri einhver handkaldur, rak Bjarni honum roknar löðrung og skipaði honum að streita sér til hita. Væri einhverjum heitt á hendinni, hýrnaði yfir Bjarna, seildist hann þá í vasa sinn og gaf honum brauðmola. Bjarni var frægur mathákur, feitur sem svín. En illa þjótt honum þeim tíma varðið er hjúin á Þingeyrum sátu að snæðingi. Sat hann þá yfir þeim, jós yfir þeim fáriðum og skipaði þeim að flýta sér að láta í helvíska kjaftan á sér. Ævinlega voru Íslandi menn sem undu ekki vistar ánöð. Vildu fara á milli bæja og selja vinnu sína, vera lausamenn sem kallað var. En við lausamennsku voru settar þröngar skorður. Bjarni á Þingeyrum hafi horn í síðu þeirra sem reyndu að koma sér hjá vistar ánöð. Einn lausgangara, Ólaf Þorláksson, dæmdi hann í 6 ára þrælkunarvinnu í Kaupmannahöfn. Sem jafngilt í raun dauðarefsingu. Alþingismenn kölluðu ekki allt ömmu sína, en þetta náði ekki nokkur átt og var dómurinn mildaður 4 ár. Ekki við Bjarna sýslumanni líkað afskipta sem við þingmanna og líklega fundist heppilegra að refsa mönnum án dóms og laga. Jón Sóti hétt maður, hafður til að bera bréf milli sveita. Þennan mann lét Bjarni boða til sín því hann þyrfti að biðja hann fyrir bréf. Jón Sóti átti annað í vændum. Bjarni lét 2 húskarla taka hann, drösla honum inn í hús og berja hann til óbóta. Meðan fantandi gengu í skrokk á aumingja manninum, spíksporaði Bjarni hinn kátasti fram og aftur fyrir hústinn, fylgdist með aðför.
og skipaði mönnum sínum að ganga næst lífi Jóns Sota. Það var ein hugvitsamleg uppfinning íslenska valdsmanna þegar lög meinuði þeim að láta drepa menn að berja þá sundur og saman svo öndin rétt þökkti í vitum. Það hét að ganga næst lífi þeirra. Svo ofboðslega var Jóni Sota misþyrmt að hann komst nauðulega til næsta bæjar og lá þar dögum saman. Bjarni var ekki hár maður, en fram úr hófi gráður. Át á sig ístru og vónæri 200 kíló. Náttúraður var hann til kvenna, sótti á vinnukonur, þar á meðal eina sem hét Katrín. Síðar meir, þegar Katrín var farin úr vistinni, komst Hólmfríður Pálsdóttir Vítalín húsfreyja Bjarna að hinu sanna framhjáhald bónda síns. Hún hafði numið flengingar á bónda sínum og vildi ekki vera síðri en hann. Lét hún sækja Katrínu, skipaði tveim vinnumönnum, Birni og Sveini, að afklæða stúlkunu á rastjallana. Björn og Sveinn rifu flíkurnar af stúlkunu og flettu fram yfir höfuð. En hún braust og varð annar að halda meðan hinn flengdi. Hólmfríður húsfreyja stóð álengdar, fylgdist með flengingunni og hvatti menn sína. Mest í klofið, það hefur mest tilunnið. Illmennskan á sér vísa við hlægendur. Þessi hörmulegi atburður vakti mikla kátínu meðal húnvetninga og ortu þeir vísu. Fletti Björn fötum fram yfir haus, flengdi Sveinn á meðan. Klofið, nára, kvið og daus. Katrín fékk ei séðan. Katrín galt æsku sinnar og yndisþokka. En þrátt fyrir herfilega niðurlægingu er minning hennar umleikin sérstökum ljóma. Í stað þess að kyssa vöndin eins og aðrir smælingjar, reis hún upp sem ljóninja og kærði Hólmfríði. Slíkt einstæmi var að umkomulaus stúlka skildi kæra stórbokka að þessi sérstaklega getið í annál. Ekki er vita til að kæran bæri árangur. Endalok Bjarna voru ekki í samræmi við lífsmátan. Hann lá í kör, garðvala hreyft sig fyrir spiki, en þreif bara bljó hugðist berja gamla konu sem var nálegt rekju hans. Höggið geigaði, Bjarni steiftist fram á gólf og hlaut bana. Jarðarförin fór í handarskólum, því skyndilega reiði yfir óvölugur bílum með frosthörku og varð ekki við neitt ráðið. Líkkistan steiftist á endan ofan í gröfina. Höfðagaflin bilaði og líkið kuðlaðist út. En sækir veðurs var mokað þannig yfir Bjarna og stendur hann því enn á höfði í gröfsinni. Erlendur sýslumaður Ólafsson í Ögri var skapharður maður. Hann hafði smaladreng, Sigurð Guðmundsson að nafni. Einu sinni fann Sigurður litli ekki nokkrar ær og hitti Erlendur hann þá svo harkalega að þau meiðsli dróan til dauða. Ekki hlaut Erlendur dóm fyrir þetta manndráp, en eitthvað sneiddist virðingar hans. Yfir Öxnadal gnæfir Hraundrangi, vafin skýjum og leynist þar ástarstjarna. Hraundrangi hefur séð ýmislegt fleira en ástir Sveins og Meyju. Á bæ sem hét Þverbrekka bjó Sigurður Sigursson, kvæntur Valgerði Björnsdóttur. Hjá þeim var í vinnumennsku ungur drengur, Þorkell Pálsson, smár vexti og pasturslítill. Kvöld eitt gerði annar vinnumaður Sigurðar, Stefán að nafni, sér til gamans að egna húsbóndan gegn Kelalitla
og undir það gaman tók húsfreyja. Hljóp þá Sigurður út með lurk í hendi, réðst á drenginn þar sem hann sat yfir sauðfé og braut í sundur á honum handlegg og kjálka. Stefán vinnumaður kom aðvífandi, taldi ráðlegast að drepa drenginn úr því sem komið væri og unnu þeir svo á honum. Líkið földu þeir og sannaðist ekki dá þá kumpána, en löngu síðar skýrði Stefán vinnumaður frá öllu saman. Þetta er ljót saga, en allt er gott sem endar vel. Sigurður bóndi varð ríkur maður, hreppstjóri og virtur vel á Norðurlandi. Bærinn Þverbrekka er hins vegar horfin af ásýnd jarðar. Það er eins og Hraundrangi vilja ekki hafa hann fyrir augum. Undirstaða bændaveldisins var vistaránauð. Ánauð Ólafsir ofbeldi. Sveitabærin var bólstaður ólýsanlegra grimdarverka. Hver kæri sig að heyra neyðaróp lítilmagnans er hann grátbiður vægð. Allir vissu hvað var að gerast í Skaftárdal, en enginn vildi heyra kvalastunur Páls litla Pálssonar þegar Oddur bóndi og húsfreyja hans dróa hann á eyrunum, sveltan heilu hungri, börðan eins og harðfisk og gerðu sér til gamans að ífa hálfgróin sár með hrísvendi. Sjaldan launar kálfur ofeldi. Palli litli gerði húsbónda sínum þann ljóta grikk að drepast. Minningans kastar dimmum skugga yfir Skaftárdal. Sú mynd sem jafnan er dregin af íslensku þjóðlífi er á þá lund að í raun og veru hafi allir verið nokkurn veginn jafnir. Ein stór, yndisleg fjölskylda, eins og það heitir. Betur að satt væri, en því miður. Þessi hugljúfa mynd er sorglega fjarri sanni. Til er einstæð heimild kjör vinnuhjúa, rituð af sárfátækum almúamanni til landsnefndar 1770. Þeir geta varla huli líkama sinn fyrir klæðleysi, mega gangað öllu sem þeim skipað, svo vel í votviðri sem frosti og snjó. Þar á kvöldum úr sínum gagnvotu flíkum og stokkfreðnu fötum og mega svo að morgni íklæðist þeim sömu aftur, sem oft leiði til þess að þeir frjósi bæði á höndum og fótum. Vinnukonur í sveitum gangað sínum vefum, berar og blóðugar á handleggjum, sem þeir fá að garninu að draga fyrirvafið í gegnum skilið á innlenda vísu, í köldum húsum, oftast á móts við bæjardyrnar. Þar kveljast þær á kulda. Þessi vinnuhjú verja þannig bestu árum ævi sinnar, slíta út sinni bestu tíð í annara þjónustu, þar til þau allmörg eru lúin og þreytt. Þetta skelfilega bréf hljómar eins og neyðaróp úr fortíðinni. Engin veit hver reit það. Höfundur þorði ekki að geta nafns af ótta við hefndir. Undirskriftin er Íslands fátæklingar. Bændur máttu berja vinnufólk og gerðu það óspart. En til eru hvatir sem illa gengur að berja úr mönnum. Sá ljóti annmarki var á íslenskum fátæklingum að þeir vildu elska og njóta elsku, eignast ástvin, stofna heimili, geta börn. Þessi leiðakvöð gekk þvert á markmið bændaveldisins. Svo mælir jöfur íslenskra sagnfræði Gísli Gunnarsson. Það er erfitt að finna lög sem banna vinnufólki að giftast því að kirkjan gæti ekki samþykkt slíkt bann opinberlega. Hjónabandi var heilug stofnun, opin öllum dygðugum mönnum, kristnum mönnum. Vandamálið voru þeir menn sem bæði voru fátækir og dygðugir. Auðugir bændur hneigðust að vísu til að álykta sem svo að samanfæru jafnan fátækt og ódygð. En því gat kirkjan varla samsinnt. Bænda höfði ekki að fundu krók hjá keldu. Á alþingi 1720 var svo fyrirmælt að enginn mætti giftast nema sýslumannum og klerkum sýndist þeir færur að sjá fyrir sér og sínum. Þetta ákvæði var að vísu aldrei formlega staðfest af konungi, en hvað var það bændur það?
Þeir kynntu ákvæðið sem lög væri í handbók bænda 1775 og þar við sat. Nú var ekki aðeins svo komið að bændur einir hefðu rétt til þess að ráða í landinu og stunda framleiðslu. Nú fenguðu einkar rétt til þess að stunda kynlíf og framleiða börn. Síður var amast í því að gömul hjú gengu í hjónaband útslitin af langri þján. Konan var hvort sem er komin úr barneign og engin hætti að því að hún færa rugla hættir landsins. Þessi gömlu úttaugðu hjú fengu stundum inn í þurrabúðu sjávarsíðuna. Lífið var búið, en gott var að njóta ástar eina stund, áður en dauðin kom og sótti þau. Hvers konar andrúmsloft var í sveitum lands þar sem fjölda manna var meinað að lifa svo sem mannkinn hefur náttúru til? Hraustir kraftmiklir vinnumenn hlutu að leita sér svölunar, en hvar var hann að finna? Flateyjarannáll getur þess, 1557, að maður að nafni Björn hafi játað á sig samneiti við tvær kýr. Var hann grafinn lifandi en kúnum stökkt fyrir sjávarhamra. Þetta er eina skjalfesta dæmið þess konar hegðun, en í reynd hljótaðu að hafa verið miklu fleiri. Líklega hefur bændaveldið séð að ekki yrði bæði sleppt og haldið, sætt sig við ólifnað vinnumanna, svo framarlega sinni létu konur afskiptalausar. 1558 voru tveir karlmenn, Þorsteinn Bjarnason og Ingimundur Erlendsson, dæmdir til flengingar fyrir óleyfilegt samneiti. Þorsteinn var eldri og meiri máttar, þótti sýnt að hann hefði lokkað hinn til ásta og var því hýttur meira. Fleiri slíka dóma er ekki að finna í alþingisbókum. Ber að skilja það svo að kynvilla hafi verið sjaldgæf á Íslandi. Eða var hún þvert á móti svo algeng meðal þeirra sem ekki máttu lifa eðlilegu kynlífi að valdsmenn litu framhjá henni. Margt bendir til að síðari tilgátan sé rétt. Fyrst ógiftum körlum var meinað að njóta kvenna, varð að leifa þeim að leita huggunar hver hjá öðrum. Í ævisögu Jóns Steingrímssonar eldklerks er að finna merkilega vísbendingu. Þegar eldurinn flætti yfir byggðir þar eystra, höfðust við tveir menn í seli nokkru. Voru haldnir samrindir í fleiri en einu, segir klerkur, en hann sem sér yfir allra manna verk og vissi best þeirra tilgang, dreif þessa samlagsbræður með þessum loga þaðan í burtu, fyrst allra úr þessu plássi. Þarna er hvort tveggja fróðlegt að himnesk máttarvöld skuli kalla fram eldgos til að stíja sundur samlagsbræðrum, en hitt ekki síður að jarðnesk máttarvöld skuli láta líferni þeirra óátalið. Víða Evrópu lágu þungar refsingar við samlagi karla, en bændaveldið íslenska hefur sýnilega talið slíkt hátterni skárra en mög vinnumanna og kvenna. Kynhvöt, kynlíf, kynferðismál voru bannorð í bændasamfélaginu. Venjulegir menn höfðu vita á að þegja slíkt. Það þurfti óvenjulegan mann til að leysa frá skjóðunni. Sem betur fer var til eitt slíkur maður, Jóhannes Birkiland. Hann hefur ritað æviminningar, harmsaga æviminnar, hvernig ég varð auðnuleysingi. Er fyrir hluti þeirrar bókar ómetanleg heimild daglegt líf í Skagafirði. Kynhegðun ógiftra vinnumanna, segir Jóhannes. Tveir vinnumenn voru á heimilinu svo siðspiltir að háski getur talist gagnvart hrifnæmum barni. Breytni annars þeirra var svo svívirðuleg að lýsing á slíku er alls ekki prenthæf. Hvað framferði hins áhrærir, þá vænti ég þess að koma megi þannig orðum að því að ekki stórhneykslanlegt þyki. Hann nauðgaði mér milli tveggja þúpna. En fremur var það síður hans á kvöldvökunni að vetrinum að leysa niður sig buxur og brækur, alltaf hnjám. Að því búnu gekk hann á milli griðkvennana og lagði getnaðarlímin undir vanga þeirra. Hann bað griðkonurnar af miklum innileik að kenna í brjóstum sig, auðsýna sér viðeigandi miskun og náð. Það er rétt að geta þess að Jóhannes var alinn upp á góðu skagfirsku heimili og það er ekki ástæði til að ætla annað en lýsingar hans gefi rétta mynd af lífsháttum á betri bæjum í Skagafirði.
Þorsteinn Antonsson hefur skrifað dagbækur Ólafs Davíðssonar þjóðsagnasafnara og eru þar athyglisverðar upplýsingar. Meðan Ólafur sótti lærðaskólan í Reykjavík átti hann unnustu sem hét Geir Sæmundsson, síðar vígslubiskup. Geir þessi var fríður í andliti og ekki karlmannlegur, segir í árbók skólans. Gerði Ólafur ýmist að sitja undir honum, kyssa hann og sofa hjá honum og kallaði unnustu sína. En Geir var ertinn að kvenna síð og æsti upp afbrýðisemi Ólafs með því að sitja í skauti annarra skólapilta og sofa hjá þeim. Ólafur var sveitapiltur norðan úr Hörgárdal, alinn upp við anda bændaveldis. Í dagbókina 29. apríl 1882 ritar Ólafur orð sem gefa mikilvæga vísbendingu. Ég tók Geir með mér, hann sefur hjá mér í nótt. Mér hefur aldrei þótt eins vænt neitt og Geir. Hvað það var indælt að vefja hann að sér og leggja hann undir vanga sinn og kyssa hann. Loksins varð ég þó skotin. En hvað er það að vera skotin í karlmanni hjá því að vera skotin í meyju? Ekkert, segir náttúruvit mitt mér. Er það ekki annars röng skoðun að krossfesta holdið með girndum þess og tilneigingum? Er ekki rétt að hafa svo mikið upp úr lífinu sem auðið er fyrir góðan og mannlegan mann? Góðir og mannlegir menn, góðar og mannlegar stúlkur. Vont var að vera ógiftu vinnumaður. Þrisvar sinnum verra að vera ógift vinnu stúlka. Katrín Hafliðadóttir hét stúlka, kornung austur í Hrunamannahreppi. Henni var ráðstafað í vist til Ormstaða svona sýslumanns í Fagradal á Skarðströnd. Ormur var auðugur bóndi, harður í hornataka, en orðin hrumur af elli og bilaður og geði þegar hér er komið sögu. Svo mælir Játvarður Jökull. Svona var málum komið þegar Katrín, hrepphólastúlka Hafliðadóttir, stóð í blóma lífsins. En sól Orm sýslumanns var að ganga á leið til Viðar. Mörg hefur viljað verða dimm skamdi í snóttin og köld sum hver. Undir þaki sýslumannsins í Fagradal hefur vilji hans verið lög. Undir þau hefur langt að komin þjónustu stúlka hlotið að ganga þó menjar bæri eftir. Honum þótti ólíkt hlýra skjóli við ungan og heitan meyjarbarm hennar en fölskvaða ímynd eiginkonunnar. Þessi kornunga umkomulausa stúlka átti ekki neitt að velja. Hún var tekin frillutæki, í raun og veru nauðgað af gömlum hálfvitlausum kalli. Ávöxtur hinnar gömlu girndar óx undir belti ungu stúlkunar. Í fyllingu tímans ól hún myndarlegan son. Ormur bóndi keypti fátækan vinnupilt til þess að gangast við króanum. En Katrín varð að hypja sig burt úr Fagradal, flekkuð og sál og líkama. Það er tilfinningar sem hrærðust í brjósti, vitum við ekki. Það er, spurði engin. Það fór þó betur fyrir Katrínu en flestum öðrum stúlkum sem húsbændur tókun auðugar. Hún var prestdóttir og þess vegna var ekki hægt að fara með hana eins og skinnlausa skepnu. Katrín gifti síðar góðum manni. Jón sonur hennar gekk menntaveg og varð prestur. Studdur af Eggerti hálfbróðu sínum, síni Orms sýslumanns. Ingunn Jónsdóttir, svipuð og kona, reit merkar bækur þótt hún sé nú flestum gleymd. Hún minnist þess að afennar, Jón Jónsson, sýslumaður á Melum í Hrútafirði, tók ömmu hennar frillutaki, unga og óreinda stúlku. Jón hélt eftir króanum sem vissulega var hans eigið hold og blóð, en afhenti bónda nokkur stúlkuna til eignar. Ekki var það farsæl sambúð. En hvern var það hamingju fallinna stúlku?
Laufey Jakobsdóttir getur þess í ævisögu sinni að þegar hún var ung stúlka kynntist hún gamalli konu sem sagði henni ýmislegt frá bernsku sinni. Á yngri árum hafði þessi kona verið í vist hjá bónda nokkrum sem gerði sér hægt um vik, réðist á hana út í hlöðu, reif af henni föt og nauðgaði henni. Hvers vegna kærði hún ekki þessa hryllilegu meðferð? Vegna þess að höfðingjar samfélagsins voru ekki hótinu skárri. Á sólríkum þegi er fagurt að litast austur í Mýrdal. Mannlíf þó að samaskapi ófagurt, eins og gjörla sést af ævisögu Jóns Steingrímssonar eldklerks. Séra Jón bjó skeið undir Reynisfjalli, þar sem hét að Hellum. Af hans völdum var síðan reistur bærin Garðar, sem enn er byggður, síðsti bær á Íslandi. Séra Jón er opinskár höfundur eigið líf og annara. Saga hans er dýrmætt heimild daglegt líf í gamla daga og þann ógeðfellda hugsunarhátt sem var rót gróin í fólki. Sú mynd sem hann dregur uppir í æði miklu ósamræmi við þá upplognu baðstofu veröld sem fortíðarskrumarar hafa lengi haldið á loft. Síðust öld bjó í Skagnesi í Mýrdal Runólfur nokkur Sigurðsson hreppstjóri. Þótti merkur bóndi. Á vegi hans var vinnustúlka sem hét Guðrún. Skipaði Runólfur henni að leggjast með sér þegar í stað, en hún færðist undan. Sem vonlegt var, reiddist Runólfur bóndi svo hortugri vinnustúlku, réðist á hana og svívirti. Þegar aumingja stúlkan kom ekki heim kvöldið, var hennar leit. Hún fannst liggjandi úti á víðavangi, flett klæðum, bundin á höndum, fötin reyrð saman yfir höfði. Hún var algjörlega miður sín eftir þessa hrottalegu meðferð. Ekki þótti Mýrdalingum við hæfi að gera rekistefni þótt dugandi bóndi og heldri maður í sveitinni nauðgaði ótíndri vinnukonu og kom álið aldrei til kasta dómstóla. Runólfur í Skagnesi var sveitarsómi, ágætur hagyrðingur og eftir hann liggja margar vel kveðnar vísur. Hann orti skemmtilegar vísur atburðin og það umtal sem hann vakti. Freyðandi svarra suðan seið argari mig deyðir. Leiðist mér granna gnauðan gleið mæltra til vanheiður. Geip fálur gramar ópa geggjaðar á sokka leggjum. Hleypast róða glópar hneggjandi mýrar sneggju. Nauðgunin, þetta voðalega morð sálarinnar, lá eins og mara yfir íslenskum vinnustúlkum. Ung stúlka, langt að komin, var svo auðveld bráð. Ef bónda þóknaðist að nota ungan líkama hennar sér til afþreyingar, átti hún sér enga undankomu leið. Alþingi hafði meira að segja gefið honum formlegt leyfi til þess að fletta hana klæðum og flengja ef honum sýndi svo. Þegar bóndi hafði neitt vinnustúlku til samfara og gert henni barn, var hún oftast rekin burt af bænum, kannski hávetur, að króa sinn í fangi. Stundum áttu þessar ólánsömu stúlkur ekki í nein hús að venda. Þær máttu fara á vergang, rekjast nístingskaldan berangur, staulast yfir snjóþungar heiðar, ösla ískaldar ár, ganga betlandi milli bæja. Margar urðu úti, frusu í hel, druknuðu í ám, örmögnuðust af þreytu og sult. 1675 druknaði fátæk kona með 10 ára syni sínum í Hafnará við Borgarfjörð, segir í annál. 1697 í júnímánuði druknaði fátæk förukona með barni sínu
í Djúpadals á í Blönduhlíð. Þannig mætti áfram telja. En ekki þótti tíðindi þótt föru konur frysu í svelli. Enginn syrði þessar stúlkur. Þær voru byrði og það var gott að losna við þær. Sumir bændur gerðu sér að leika að steypa vinnustúlkum í glötun. Þeir réðu óreindar umkomulausa stúlkur í vist, tóku þær flillutæki, börnuðu þær, ráku burt og fengu sér nýjar. Margt býr í mannssálinni, sumt skelfilegt. Skelfilegast af öllu er þó að íslensk rit greina næstum alltaf frá þessum voðaverkum í alveg sérstökum, kankvíslegum tón. Þá er talað hrösun, framhjáhald, hinn gamla Adam í oss, ástleitni, fjölþreifni, sjafnarindi, kvenhylli, kvensemi, nætur gaman, mörg orð og snotur, en aldrei hið eina rétta, nauðgun. Þegar bóndi hafi barna vinnustúlku varð hann að greiða sekt, sem efnaðan mann munaði lítið Hann gat áfram borið höfuðu hátt, tekið undir góðlátlegt skens annara bænda. Stúlkuna gengdu öðru máli. Líf hennar var í rúst. Hún átti líka að greiða sekt. En auðvitað höfðu fátækar vinnustúlku sjaldnast ráðu að borga. Og voru því raskjeltar opinberlega, svo það mætti temja sér guðsótta og góða siði. Þorgeir Kjartansson hefur rannsakað dóma fyrir siðferðisafbrot. Á tilteknu árabili 1641-50 voru 58 konur raskjaldar en aðeins 13 karlar. Annálar geta einnar stúlku sem tveir bræður lögðu í rekju hjá sér. Hún var dæmd til dauða á Bakkárholtsþingi og drekkt þar í ánni en bræðurni sluppu. Þetta fróðlegur dómur og gott að hann skuli ekki hafa glatast. Við fyrstu sýn virðist hann varla styðjast við nokkra skynsemi. En ef að gáð, birtir hann ljóslega hugarheim bændaveldisins. Bond var ævi stúlku með barni eftir drægi. En lengi getur vont versnað. Þær fengu miklu síður vistráðningu en hinar sem enn voru óspjallaðar. Bændur voru treyir til að taka stúlku með barn á framfæri. Vinnukonu kaup var svo lágt, stundum aðeins fæði og klæði og það borgaði sig alls ekki að taka konu með krakka sem þurfti að fæða. Sumar voru hefnar, urðu frillur einhver að durga sem ekki höfðu haft lán í kvennamálum. Sumar komust í foreldrahús og lágu þar í sárum. Öðrum voru allar bjargir bannaðar. Þær urðu að taka betli stafin, dröstlast milli bæja með þreytta, soltna barnaumingja. Á köldu vori 1518 voru nokkrar fátækar förukonur að basla milli bæja með börn sín norður á Skaga. Alls 8 manneskjur segir Björn og Skansá. Á þeim harðbala sem nú heitir Bjarnarþúfa mættu þær hvítabirni. Hann var nýstiginn á land eftir volk í sjó og var heldur en ekki feginn að sjá þetta fjölbreytta veisluborð. Enginn var til frásagnar þá ógnarstund En þegar menn komu að síðar daginn, lágu þau öll í blóði sínu, mæður og börn, sundur rifin og hálf étin. Björninn var á bak og burt, sattur og glaður eftir heita máltíð. Þá bjó í Ketu á Skaga, maður að nafni Ketill Valdason, frægur kappi, hákarlaformaður. Minnstu munaði að Ketill erði bánsað bráð, en slapp nauðulega. Gerði hér út boðum Skaga og dreif til hans lið hraustra drengja.
Ketill Valdason var karlmaður eins og þeir gerast bestir á Íslandi, þolgóður, djarfur, drengskaparmaður. Þegar hann hafði tekið upp vopn, varð honum ekki þokað. Annar skildi falla, hann eða björninn. Þannig er hetjulundin íslenska, gersemi sálarinnar, ávallt reiðubúin til glæsilegra dáða. Harmsaga hversdagsins megnar ekki að hrífa hetjuna. Ósnortin horfir hún á örvæntingu smælingja, konur og börn sem hrekjast kaldan klaka, fátæka förumenn sem deyja úr sulti við túngarðin. En þegar von er á vopnaskaki og sönnum lífsháska, þá vaknar hetjan til lífsins. Ketill Valdason var hetja sem skagfirðingar vilja gjarnan rekja ættir sínar til. Hann elti hvítabjörnin yfir sjó og land, hrakti hann fram af Ketubjargi, tók bát og réri eftir honum langt út á sjó. Eftir langa og harða viðreign lét sá hvíti líf sitt. Hetjan vann sigur sem enn er í minnum hafður. Í fjörunni á Ásbúðartanga stendur varða, einhvers konar minnisvarði þar sem björninn gekk á land og heitir Bánsavarða, þar sem eftir er af henni. Engin minnisvarði var reistur þar sem aumingja förukonurnar háðu vonlausa baráttu fyrir lífi barna sinna. Þúsundir annara kvenna háðu líka vonlausa baráttu og lutu í lægra haldi. Sagan skeytir ekki nöfn þeirra. Moldin geymir í skauti sér margar sárar minningar, en moldin þegir. Við kunnum sögur af fólki sem hvarfa bæ á nýjársnótt og fannst aldrei aftur. Sökinni var skellt á tröll eða huldufólk sem leituðu lags við mennska menn og bjuguðu þeim voveiflegan dauða. Tröll og álfar voru til á Íslandi í raun og veru. Bústaðir þeirra voru brjóst mannfólksins. 1630 hvar vinnustúlka frá Eskiholti á Mýrum og fannst ekki, þótt leitað væri. Árið eftir hvarf önnur vinnustúlka af sama bæ og fannst ekki heldur. Engin veit hvað þessar veslingsstúlkur máttu þola áður en lífið var að lokum murkað úr þeim. Hvernig hefði Ísland þróast ef það hefði sloppið við vistaránauð og bændaveldi? Undir að geta sér til það. Það leiti sem Flosi bóndi Þórðarson fer til að brenna annan bónda suður á Bergþórskvoli eru borgir farnar að vaxa víða Evrópu. Borgir skópu mönnum nýja lífshætti. Verslun eldist, handverk og tækni uxu hröðum skrefum, háskólar voru stofnaðir, vísindi hófust, skipasmíðum fór fram, ókunn svæði voru könnuð. Og það leiti sem Gissur bóndi Þorvaldsson fer til að höggva mann í Reykholti, bera borgir ægishjálm yfir hinn fornu sveita héruð. Evrópa er orðin gagntekin af borgarmenningu. Leikhús spretta upp, listmálarar, myndhöggvarar, arkitektar, tónlistarmenn, stærðfræðingar, stjörnufræðingar. Mannsandinn reis upp við dogg. Borgirnar stöfuðu allt í kringum sig ljóma, frelsis og menningar. Menning, fyrirbæri sjálft, er nátengt borgum. Fyrirfinnst raunar hvergi annars staðar. Orðið sveitamenning eða bændamenning er þverstæða, samin til þess eins að fylgja liði gegn ungri borg á nyrstu strönd. Aldamótin 1500 eru fimm borgir í Evrópu komnar með mannfjölda yfir 100.000. Aðeins einni öld síðar, 1600, eru 12 borgir komnar yfir þetta mark. Borgirnar eru skýrt dæmi þá velmegun sem skapaðist af kraftmikilli verslun og þar með hagkvæmari verkaskiptingu í heiminum. Auður þjóðanna jókst þegar borgir uxu. Á þessari einu öld, frá 1500 til 1600, fjórfaldaðist íbúatala Lundúnaborgar úr 50.000 í 200.000. Og á þessu tímabili fjölgaði englendingum úr 3,5 milljón í 5 milljónir. Borgarmenningin gerði þessu fólki kleift að lifa, elska og eignast afkvæmi.
og vaxandi fólksfjöldi knúði æ harðar á um stórstígar framfarir á öllum sviðum. Jafnvel norðmönnum sem bjuggu við áþekk skilyrði og Íslendingar fjölgaði ört og þeir eldust á öllum sviðum, enda voru þeir ekki eins miklir glópar og forfeður okkar. 1500 eru þeir 150.000, en árið 1850 eru þeir komnir upp í 1,5 milljón. Borgir uxu ekki á Íslandi. Þar fraus tíminn fastur. Mannssálin fraus líka föst. Vistar ánauð, bann við þéttbýli, bann við sjálfstæðum sjávarútvegi. Þessir þrír máttarstólpar hins íslenska bændaveldis mynduðu rimla umhverfis mannlífið. Íslendingar urðu fangar hugarfarsins. Bændaveldið bjó til glansmynd af sjálfu sér. Sú glansmynd kallast fjallkona, birtist 17. júní ár hvert á Austurvelli, íklædd fáránlegu brjáli, umflotin fjálglegu rausi. Fjallkonan. Hinn raunverulega fjallkona er förukonan íslenska, nauðguð, smánuð, svívirt, svelt, fleng með vendi, frosin í hel á fjöllum úti.